بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen merra. Mselxir fell-awen. Bonsoir tout le monde, wid i d-ileḥqen tura, wid ad d-ilin yid-neɣ. Akka i d-nuɣal ar ɣur-wen, ay atmaten, a tisetmatin, f 6 tmeddit, i wakken ad nidir yid-wen di 10 الأواخر من هذا الشهر الفضيل، هذا الشهر العظيم، شهر رمضان المبارك. Ad nɛic yid-wen ussan ad ttazzalen, atan nekcem, amek i d-nenna, i tɛecrit taneggarut. Sslam Rebbi fell-awen, sslam Rebbi d nnbi fell-awen irkelli merra, widak yeɛni ad d-ileḥqen tura. Wa ɛlikum ssalam wa reḥmatullah. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ncallah Remḍan d amerbuḥ. Ad iqbel Rebbi ncallah الصيام والقيام وصالح الأعمال، وأن يجعلها في ميزان الحسنات ليوم القيامة إن شاء الله. Ncallah aql-aneɣ daymen في نفحات ربانية، نفحات رمضان، مدرسة الصبر، aɣerbaz n ṣṣber. Ɛlikum ssalam, Marie, Sonia, Tamaziɣt, Ḥakim i d-ileḥqen, irkelli atmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ. Ncallah amek akka tilim xir u ɛla xir, ncallah. U ad nebdu ad npartaji cwiya, ad nukellef cwiya, cwiya, amek i qqaren akkagi tura, mačči d teklif ɛla kulli ḥal, juste d aɛawen i wakken ad nessaweḍ, amek i qqaren akkagi tura, ṣṣut-nneɣ ar yal tama. Axir axuya Ɛebdelkrim, mmi-s n tmurt, Raziq, Racid, yakk wigad i d-ittalin, wigad, wa ɛlikum ssalam wa reḥmatullahi wa barakatuhu. Ass-a, ihi, amek i tettwalim ay atmaten, ur d-iqqim ara aṭas i ccher Ramaḍan. Waṭas, yeɛni, iseqsiyen i d-ittasen, partajit ay atmaten, a tisetmatin, af umi neqqar lfeṭra, zakat lfiṭr. Ass-agi ad nehder cwiya ɣef zakat lfiṭr, ad nehder cwiya ɣef lfidya. Wigad-agi, yeɛni, d timsal ad nesqerdec cwiya awal fell-asent. Mi, yeɛni, i d-tkecmem irkelli, i d-tulim aṭas, i wakken ad nebdu, i wakken ur d-nettɛawad ara kra iseqsiyen i d-ittasen, ama si daxel tmurt, ama si berra tmurt. Widak, yeɛni, yebɣan ad fehmen timsal icudden ar ccerɛit. Raziq, Ṭaka, Mwali, Malika, wa ɛlikum ssalam wa reḥmatullahi wa barakatuhu. صوم رمضان مبارك، صوم مقبول إن شاء الله. Rebbi ad iqbel, ncallah, amek i qqaren akkagi tura, الصيام والقيام وصالح الأعمال. Ad iqbel Rebbi, ncallah, ṣṣiyam-nneɣ, u taẓallit-nneɣ, u leɛmal irkelli, yeɛni n lxir, ay yexdem yiwen deg ccher-agi, ccher lbaraka, ccher Ramaḍan. Salam a ccix, ṣaḥa Remḍan-inek, ula d keččini, salam. Wa ṣaḥa Remḍan-nwen irkelli. Idan ad nebdu s lfeṭra. Lfeṭra, ay atmaten, iwjeb-itt-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم، فرضها الرسول صلى الله عليه وسلم. I wacu tt-id-ifreḍ? I wakken ad isizdig Remḍan-nneɣ. Umm Meryem, Slama, Malika, kif kif. Gma-tneɣ Raziq, Racid. I wakken ad isizdig ṣṣawm-nneɣ. Ɣef wagi i tt-id-ifreḍ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم à la fin n ccher. Kul ma nettaẓ, kul ma tewjeb i wakken ad tt-nessufeɣ lfeṭra-agi, umi neqqar ṣadaqat lfiṭr neɣ zakat lfiṭr. U tagi, nnan-d lɛulama fell-as, هي مثل سجود السهو بالنسبة للصلاة. Neẓra amdan ma yili yeɣleḍ i tẓallit, i wakken ad ixdem ṭṭerqiɛ, ad iṣeggem taẓallit-ines, ad d-yernu ad d-yawi snat n sseǧdat. Winna i wakken ad irectifier taẓallit-ines. Fa zakat lfiṭr, c'est pour rectifier ayen ixeṣren di ccher Ramaḍan. U Nnbi صلى الله عليه وسلم iferḍ-itt-id ɣef yurk iɛeggalen n wat wexxam, ama meqqer, ama mecṭuḥ. Yeɛni amecṭuḥ ad yili ur yuẓam ara, mais ad tessufɣeḍ fell-as. Normalement 12000, ma yella ur ɣliḍeɣ ara, akkagi i, yeɛni tella aseggas i iɛeddan, aseggas-agi, yal aɛeggal ad tessufɣeḍ fell-as zakat lfiṭr. Ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama meqqer, ama mecṭuḥ. Ma yella d llufan, yeɛni ur d-yerban ara, ur d-yeffiɣen ara ar ddunit, ur d-yeffiɣen ara ar ddunit, alamma après mi yekfa Remḍan, wagi ur tessufuɣeḍ ara fell-as lfeṭra. Axaṭer aṭas i d-iseqsayen tameṭṭut ay yilin s lḥamil, est-ce que ad d-tkuntiḍ ad tessufɣeḍ fell-as? Ala, wagi ur tessufuɣeḍ ara fell-as. Ur tessufuɣeḍ ara ɣef win immuten i ccher Ramaḍan, immut, wagi ur tessufuɣeḍ ara fell-as lfeṭra. Ad tessufɣeḍ fell-as lfedya ɣef wussan ma yella ur ten-yuẓam ara, mi yella yedder. Ma yella ur yezmir ara, wigad-nni ad tessufɣeḍ fell-asen lfeṭra. Ma yella ussan i d-iqqimen, ur tessufuɣeḍ ara fell-as, as-qqareɣ lfidya. Ur tessufuɣeḍ ara fell-as lfidya. Donc, zakat lfiṭr-agi, lfeṭra-agi ad tt-issufeɣ am win yesɛan, am win ur yesɛan ara. Yezmer ad k-yini yiwen, win ur yesɛan ara acu yessufeɣ, mais mačči aṭas, ay atmaten. Ama d-tiniḍ, yeɛni, ma yella d la famille yesɛan, disons, xemsa iɛeggalen, tessufɣeḍ ḥwali acḥal, 50000, ma aṭas. Ayen ad k-d-fken medden, ad tessufɣeḍ s yes-sen. Zakat lfiṭr hiya fariḍa, wa hiya wajib, mačči ma nebɣa. Wa lḥader, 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 ad tt-issufeɣ yiwen baɛd ṣalat lɛid. La yajuz. Fala tuɛtabar zakat. Fatuɛtabar ṣadaqa. Wa lɛebd ad yawi ddnub, xaṭer ur tt-issufeɣ ara di lweqt-is. Idan amdan ineslem, mi d-ttqerriben akkagi ussan-agi ineggura, labudda min ixrajiha. Ad tt-issufeɣ ineslem syagi alamma d, yeɛni d lɛid uqbel ass aneggaru. Nekkni s Leqbayel nessufuɣ-tt ass n 27, Izzayriyen merra, ɛla kulli ḥal, ass n 27 di Remḍan. Maɛlic, yelha ula akkenni. Slam Rebbi d nnbi fell-awen. Amal Brayk, azul. Tanemmirt pour les réponses. Toutes les questions qu'on peut se poser, kem-iɛuzz Rebbi. Ḥusin, salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam wa rahmatullah. K-izeyyen Rebbi, Lḥusin, ula d keččini, ad k-iḥfeḍ Rebbi, ncallah. Salam ɛlikum, axina Ḥemmic Qurici. Truḥ daɣen, acu tagi, nettuca balak wagi, nettuca seqsi-agi, truḥ, maɛlic. السلام عليكم، ووفقكم الله خير ونفع بكم، وسلامي الحار إلى إخواننا في بلاد القبائل. حفظكم الله ورعاكم وجزاكم الله خيرا، خويا عبد الرحمن، وفيكم بركة ورعاكم وحفظكم الله سبحانه وتعالى من جبال جرجرة من القبائل. Si tmurt n Leqbayel, ad k-nessaweḍ sslam aḥmayan ar Lǧazair lɛaṣima. Irkelli atmaten-nneɣ i ɣ-iṭṭafaren, ama di Lezzayer tamannaɣt, Alger la capitale, ama di kra n lwilayat, ama di tuddar, ama berra tmurt, s lxuṣuṣ si Fransa neɣ si Kanada surtout, neɣ kra. Wigad-agi irkelli i ɣ-iṭṭafaren, barakallahu fikum, Rebbi yeḥfeḍkum, neḥnu bikum kadalik, nekkni s yis-wen. Aslama lehna, amek tettiliḍ? Ncallah dayman ussan-nneɣ d ussan n lehna. Ṭariq, salam ɛlikum ccix, ṣaḥa Remḍan-inek ula d keččini. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen ncallah, ad nebdu ad nettarra fell-asen. Allah inewwer-ik a xuya Ṭaher. Ici en France, on doit donner combien ? On va donner 7 euros, Amal Brayk. Et puis, je voulais savoir, puisque nos familles généralement la donnent pour nous au bled, est-ce qu'on doit la donner aussi en France ? Non. On fait sortir une fois zakat al-fitr. Mais win yellan i Fransa, ilaq ad isuffeɣ dinna, xaṭer dinna i yuẓam, dinna isuffeɣ. Zzakat, nenna-d, لا تخرج من مكان وتنقل إلى مكان آخر إلا للضرورة. Mwali, السلام عليكم يا شيخ، هل يمكن إخراج زكاة الفطر للأخت؟ نعم، ولكن الأفضل أن، يعني، نخرجها يعني لغير العائلة أفضل. أما إذا كانت، يعني، حالة، يعني، مزرية، yiwen d ameɣbun mliḥ mliḥ, maɛlic, ad tt-isuffeɣ yiwen di la famille-ines. Wa ɛalaykum salam wa rahmatullah. Ḥamidi, tanemmirt-ik yak ɣef wayen i tesqerdiceḍ, d ayen i nesfaydi aṭas, ɣezzif leɛmer-ik, kem-iɛuzz Rebbi a Ṭawes. Ad d-ifk Rebbi afud igerrzen. Wa ɛalaykum salam wa rahmatullah wa barakatuhu Mina. Wa ɛalaykum salam wa rahmatullah yakk wigad-nni i ɣ-d-iseqsayen. Voilà, Sonia, tenna-yam-d 7 euros, akka, nenna-d déjà, fkan-aneɣ-d yagi, fima. Hier, Sabrina, j'ai raté le live, dommage. Maɛlic, maɛlic, atan yuɣal-d ass-agi, nuɣal-d avec un autre live. Iḍelli nehḍer-d ɛla kulli ḥal aṭas ɣef temsalt n Fetḥ Mekka. Tzemreḍ ad twaliḍ, Sabrina, di la page-nneɣ neɣ di YouTube, yella. Daymen netta, yani, ulac anda iruḥ, yella, il est enregistré. Donc, yezmer yiwen ur iwalan ara un live, yezmer ad yuɣal ar ɣur-s ad t-iwali. S lxuṣuṣ ma yella iwala, yebɣa ad ifhem kra n temsal, nehḍer-d fell-asent netta, u, yani, ɛeddant fell-as akka, maɛlic, il peut. Wagi, idan, umi neqqar nekkni, idan, lfeṭra, zakat lfiṭr. Acu nniḍen d-icudden ar zakat lfiṭr, amek ad tt-yefk yiwen, ma d lmakla neɣ d idrimen? Yeɛni tura di zzman-agi-nneɣ, d idrimen axir. Xaṭer idrimen ad tefkeḍ, ama d 10000, ama d 50, ama d 100, ama d 200, ad d-yaɣ ameɣbun ayen i t-ixuṣṣen. Ma yebɣa ad d-yaɣ lmakla, ad d-yaɣ, ma yebɣa d llebsa, ad d-yaɣ, ma d ddwa, ad d-yaɣ. Kečč ad s-tefkeḍ 50, wayeḍ ad s-yefk 50, wayeḍ ad s-yefk 100000, wayeḍ ad d-ijmeɛ 300000, 400000, telha, yelha, balak kter, ma aṭas i s-yefkan. Idan, ma yella d lmakla ad s-tefkeḍ, ad taweḍ lmakla, ama d llubyan, ama d leɛdes, ama les légumes secs-agi, iǧuz ad ten-yefk yiwen, iǧuz ad yefk ttmer, iǧuz ad yefk, yeɛni, wigad-agi ǧuzent lɛulama. Iǧuz ad yawi, ad yefk yiwen azal, yeɛni, nekkni neẓra à peu près l'équivalent-ines si 12000, mais kečč tzemreḍ ad tefkeḍ l'équivalent de 2 kilos et demi à 3 kilos à peu près n ssmid, neɣ 3 kilos, yeɛni, ayen i tweɛɛaḍ, ayen i tenwiḍ. يجوز yiwen أن يخرج ما رآه نافعا وما يراه مصلحة للفقير. Ayen ad d-yuɣalen d l'intérêt, d lmeṣlaḥa yelhan i umeɣbun, i taǧǧalt, i imelliẓ, i igujil, win ur sɛan ara, win ur sɛan ara lwaldin, win ur sɛan ara win ixedmen fell-as, win ur xeddmen ara, ma d tameṭṭut yeɛni ixeddmen ɣef warraw-is, widak-agi irkelli, ad twaliḍ une famille, ad s-tawiḍ umi neqqar lfeṭra-yagi. Ad tesɛetbeḍ cwiya iman-ik, ad tefkeḍ leɛtab i yiman-ik i wakken ad tessawḍeḍ ar umkan-is, i wakken Rebbi ad tt-iqbel, ncallah. Donc, ils doivent pas la donner di tmurt, non, Amal. Non, normal, si on considère comme un plus. Maɛlic, le plus ad tuɣal d ṣṣadaqa. Maɛlic. Le plus ad tefkeḍ d ṣṣadaqa. Mais si vous ne connaissez personne ou la mosquée est loin de chez vous, votre famille peut la donner à votre place, votre zakat est valable. السلام عليكم يا شيخ، هل صلاة الشفع والوتر واجبة؟ لا، أبدا. صلاة الشفع والوتر سنة مؤكدة. وما حكم تركها والاكتفاء بصلاة العشاء؟ جائز شرعا، ولكن العلماء qqaren ula qqar ad teǧǧeḍ ayen Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d yella lajer ameqqran deg-s. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, partajit le live. Donc yiwen ad iseyyi ur yettaǧǧa ara ccfeɛ d lewter. Axaṭer d tiẓulla yesɛan lajer ameqqran ar Sidi Ṛebbi. Ma yella yeǧǧa-tent ur yesɛi ara ddnub, axaṭer kecment di nnawafil. Kayen lmubaddirin ddrahem. Ur fhimeɣ acu ad d-tiniḍ a Raziq. On peut la donner pour n'importe quelle personne en France ou bien l'essentiel qu'elle donne dans le besoin. Non, il faut la donner pour un pauvre, Amal. Nenna-d lmuhim ad yili c'est un pauvre. Wagi d ṣṣeḥ. Tagi d zakat. إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Akka d-yenna Rebbi subḥanahu. Azul, taka fell-ak a ccix, azul. Ma question d'hier était comme suit. Pourquoi, cheikh, la nuit du destin, on n'arrive pas à la déterminer exact, vu le jour d'aujourd'hui, la technologie a évolué d'un grand pas? Ou ça va rester comme un énigme, énigme, يعني, à vie? Idan ad nuɣal aseqsi-agi n taka. Hiya fi lḥaqiqa, pourquoi i tt-iǧǧa Rebbi sebḥanu Laylat Lqadr-agi ur tt-id-isban ara mliḥ? Iwakken yiwen mačči ad iẓẓal yiwwas kan dɣa dayen, ad s-yini aya, c'est bon. Non, iwakken yiwen daymen ad yili akked Rebbi sebḥanu, ad yeẓẓal, u ad iketter dduɛa, ama deg wass wis 21, 22, 23, iwakken ad neɛbed Rebbi plus. Ad neɛbed Rebbi, ncallah, plus. Iwakken daymen ad nili akked Rebbi sebḥanu, iwakken ur yettkel ara yiwen ad s-yini atan nekkini, atan xlaṣ, ẓulleɣ di Laylat Lqadr-nni, atan yeɛfa-yi Rebbi, atan xlaṣ, wwiɣ, yeɛni, il est sûr. Yeǧǧa-tt akkagi Rebbi sebḥanu, iwakken ad nejtahd kter, iwakken ur nettkel ara f Laylat Lqadr-agi kan, la, xaṭer nezmer ad ili tɛedda, nezmer kada, ainsi de suite. Yiwen ad yili daymen, ɣef wannect-agi yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من شهر رمضان. Wa in kan, llan kra i d-yennan la, hiya laylat 27. Llan aṭas imusnawen i d-yennan hiya d iḍ n 27. Rebbi sebḥanu ur tt-id-yenni ara, mais llant lɛalamat fell-as, llan les signes de la nuit du destin, mu neqqar nekkni Laylat Lqadr. Akka i d-nnan kra imusnawen. Azul a ccix, amuḍin acḥal ay ixelleṣ? Nenna-d ḥawali acḥal i isett deg uxxam. Ma yella isett bien, très très bien, alamma d 20000 i le plat, ad yettxelliṣ 20000. Ma yella d yiwen moyen, 15000. Ma yella yiwen ur yesɛi ara, ḥawali 10000. Ɛla ḥsab lḥala n umdan. Ṣaḥḥit wigad ixedmen akk le partage, wigad i ɣ-ttɛawanen. Lina: سلام شيخنا، عندي بنت في عمرها 8 أشهر، هل أخرج زكاة عليها؟ طبعا، طبعا، أمر واضح. أم لا؟ علما أني أعيش في الغربة، فهل يجوز إعطاؤها لمسجد؟ نعم يجوز. أو لجارة مسيحية؟ يجوز. المهم أن تكون فقيرة. يجوز. يجوز. Ukac ur d-tenna, weltma tenna, nenna-yas-d s taɛrabt, ama s teqbaylit, tenna-d sɛiɣ yelli tesɛa 8 yegguren, ma ad sufɣeɣ lfeṭra. Ad tessufɣeḍ lfeṭra i d-nenna. Tenna-d ma yeǧuz ad tt-fkeɣ i kra les associations, yeǧuz. Ma yeǧuz ad tt-fkeɣ i yiwet taǧaret-iw, c'est une chrétienne, yeǧuz. Lmuhim ad tili d lfaqira. Azul Nurdin Ḥanan, azul a ccix, azul. On peut la donner pour la Croix-Rouge française, bien sûr, parce que tettawi, lmuhim, nekkni ad truḥ ar lfuqara, ad truḥ ar imeɣban. Oui, pauvre, mais par rapport à la religion, il doit être musulman. Non. Ulac, Amal, ayen i d-yennan akka. Non. Rebbi yenna-d lfaqir. Tu peux la donner même à celui qui n'est pas musulman. Tant que pauvre. Toufiq Remdani: سلام عليكم a ccix, merci beaucoup pour les efforts. K-iɛuzz Rebbi. On peut la donner pour la Croix-Rouge. Oui, nenna-d oui, on peut. On peut. Tura kunwi yeẓran. Tura nekkini nniɣ-d akkagi, lmeɛna-ines, tura yiwen ma yella yeẓra tella une association i yessen, i yeẓran, afḍel ad tt-yefk. Atan nekkini j'ai partagé une page anda ceggɛent-id kra les élèves-nneɣ de confiance, wigad yesseɣran nekkini, llan les numéros dinna, ad d-ittaṣel. Ma yella yiwen ulac, ad d-ittaṣel s yes-nneɣ, nekkni ad t-nweǧǧeh. U ma tt-yefk dinna. Axaṭer aṭas i ssneɣ dinna, yeɛni nekk i ten-isseɣran, c'est des gens de confiance i yessnen imeɣban, lfuqara u lmasakin, i wakken ad tt-fken dinna. Aṭas i yellan, surtout di Paris, les environs, aṭas i yellan. Nina, merci. Ulac uɣilif. Xaled, azul. Ccix, azul fell-ak ula d keččini. Ma yella d lfidya, aṭas i d-iqqaren est-ce que ilaq ad tt-fkeɣ tura, neɣ ama yekfa Remḍan, neɣ chaque jour ad tt-fkeɣ, tu es libre. Wagi meqqaren dayn. هو دين الله، ودين الله أحق أن يقضى. Lmuhim, ilaq ad terreḍ akridi n Rebbi sebḥanu. Yettalas-ak Rebbi lfidya. Ur tuẓameḍ ara, ilaq ad tsuffɣeḍ. Ad tsuffɣeḍ, ya ḥabada, pendant Remḍan. Ur tufiḍ ara ma yekfu Remḍan. Tagi mačči am lfeṭra. Rebbi yettalas-ak-tt, azekka-yin, neɣ azekka-yin, ad tjemɛeḍ ayen idrimen i ilaqen, ama 300000, ama 400000, ɛla ḥsab lḥala-inek. Ad tt-id-tjemɛeḍ, ad tjemɛeḍ akk idrimen i ilaqen, ad tmultipliyeḍ par les jours ur tuẓameḍ ara, ad tḥewṣeḍ ɣef yiwen d ameɣbun, ad sen-tawiḍ. Ma yella deg uxxam, de la famille, yella un pauvre, ar dinna xir. Qqaren-ak: فهي صدقة وصلة، فهي صلة الرحم وصدقة. D ṣṣadaqa, u même temps d ṣṣila. Ṣṣila, lmeɛna-ines, ad tcudduḍ ayen icudd Rebbi sebḥanu, umi neqqar nekni, yeɛni idammen. Azul fell-awen, azul a xuya Ceɛban, Tufiq. Aslama xuya Massi, amek tettilim? Partajit ay atmaten, a tisetmatin, partajit le live, i wakken, yeɛni, ad taweḍ lmanfaɛa, lmaṣlaḥa, ar aṭas n tamawin, aṭas, yeɛni, n medden, i wakken ad ẓren amek ad ṣeddqen, ad ẓren amek ad suffɣen lfidya, ad ẓren amek acḥal, ama dihin, ama dagi, ad ẓren. Aslama xuya Ḥusin. Mari, tamaziɣt: يا شيخ، حدثنا عن كيفية قراءة القرآن خصوصا للمرأة في حالة مرضها والدعاء بدون الصلاة. الشكر والتقدير لك. كيفية قراءة القرآن الكريم لا يوجد كيفية. Rebbi yenna-d: ورتل القرآن ترتيلا. Win yessnen ttertil yelha, ad iɣer Lqur'an Lkarim s leḥkam. Win ur yessinen ara, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, yesɛa lajer ad iɣer. Xaṭer netta i d-iqqaren, wa ɛalaykum salam a si Ḥanan, kif kif. Akka i d-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Yenna-yasen: ɣrem awal n Ṛebbi, ad d-yas ad iceffeɛ deg-k yawm lqiyama. Yenna-yak: القرآن والصلاة يشفعان لصاحبه يوم القيامة، ولصاحبهما يوم القيامة. Ɣret awal n Ṛebbi. Awal n Ṛebbi sebḥanu d nnur, d tafat ay yilin deg uẓekka-inek azekka. D tafat ay yilin yawm lqiyama. Ṭṭariqa-ines idan ad teɣreḍ ṣaḥiḥ, qira'a ṣaḥiḥa. Ma yella ur tessineḍ ara ttejwid, ad tessineḍ, ad tissineḍ ad teɣreḍ bla laxṭa. Ɣef wannect-agi zik di temɛemrin, di leǧwameɛ, qqaren ensemble ɣef tikkelt i wakken ad lemden medden ad ɣren awal n Ṛebbi sans faute. Axaṭer ma yella ur tessineḍ ara leḥkam, ur mweqqar ara avec les fautes. Ma yella ur tezmireḍ ara, ur tessineḍ ara taɛrabt, tewɛer fell-ak, ɣer amek tzemreḍ. Yusa-d di lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم: إن الذي يقرأ القرآن وهو عليه شاق ويتتعتع فيه، yeɛni, il est difficilement yeqqar, yenna-yak: له أجران، أجر القراءة وأجر المشقة. Yesɛa sin lujur. Wagi akkagi ur yezmir ara ad iɣer awal n Ṛebbi, axaṭer ur yessin ara balak tutlayt taɛrabt. Ama dduɛa, win, yeɛni dduɛa bidun ṣalat, dduɛa, yeɛni ama d tameṭṭut ay yilin di lḥala-ines, ad tedɛu Ṛebbi sebḥanu, ad testeɣfer, ad tsebbeḥ, ad terfed afus-is i Ṛebbi sebḥanu, u Ṛebbi netta i d-iqqaren: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليؤمنوا بي وليستجيبوا لي. Ṛebbi iqqar-d: dɛum-iyi, aql-i qerbeɣ ɣer ɣur-wen, ma yella tedɛam-iyi, nekkini ad wen-d-stajbeɣ. Wagi d Ṛebbi i d-iqqaren akka, ay atmaten, a tisetmatin. Ḥanan, Dadi Lina, coucou Dadi, d'accord, merci. Massi, salam alaikum, salam wa rahmatullah. Tariq, à partir de quand on peut donner la zakat al-fitr? Ar kra lɛulama, tu peux la donner, yeɛni, à partir du 15e jour de Ramadan. Ar kra lɛulama nniḍen, ilaq ad kecmen 3 ayyam al-axira, à partir de 27 min Ramadan. Ici, dans notre région, l'Isère, les gens donnent la zakat aux gens de la mosquée. Ces derniers la distribuent aux pauvres. Sinon, comment, comme vous avez dit a Cheikh, pour les associations? Voilà, akkenni. Yaǧuz, xdem akkenni, iṣeḥḥa, iṣeḥḥa annect-agi. Aseqsi Muḥend Waɛli n Ayt Judi, slam a xuya Muḥend, Rebbi iṣebber-kum daymen, Rebbi ikun mɛakum, ncallah. عند المصيبة، فهو ابتلاء من الله. صبركم الله. Je viens de prendre ma sœur et elle a laissé trois enfants. Je veux savoir comment faire pour sortir leur zakat. هي في الحقيقة، أخويا محند، يسهل. Ma yella 12000 i yiwen, 12 i 12, 24, anu-yas 12. Ad tessufɣeḍ fell-asen. Vient de perdre, Rebbi yerḥemha, ncallah. Nedɛa-yas aṭas, aṭas, برحمته الواسعة. Elle a laissé trois enfants. Donc, ad tessufɣeḍ, axaṭer même ameɣbun ad yessufeɣ lfeṭra-yagi. Lfeṭra-yagi ad tessufeɣ, yeɛni, ɣef widak yellan deg uxxam, yeɛni, pour les trois enfants, ad ssufɣen akka ḥaǧa, yeɛni, yellan d lbaraka, yelha, yelha, daymen yettawi-d ayen yelhan, lfeṭra. Ma tessufɣeḍ deg umkan-nsen, keččini, y a pas de problème. توفيق، السلام عليكم. هل يجوز إخراج زكاة الفطر للأخت، علما أن حالتها المعيشية متوسطة؟ نعم، يجوز. شاب عقد وفتح خطيبته، هل توجب عليه إخراج زكاة عليها؟ شكرا مسبقا. Dagi, tameṭṭut ma yella mazal-itt deg uxxam n baba-s, baba-s ay yessufɣen fell-as. هو الأب الذي يخرج عنها ما دام ما زالت تحت ولايته وفي بيته. سارة زيان، السلام عليكم ورحمة الله. جزاك الله خير جزاء في الدنيا والآخرة. نسأل الله أن يعتق رقابنا من النار. آمين، آمين. شكرا يا شيخ. عفوا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. صحيت توفيق. اللهم يا رب إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. آمين، آمين يا رب العالمين. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Slam Rebbi d nnbi fell-awen. Slam a xuya Ḥakim, tani leḥq-d Ḥakim, leḥq-d wigad i ɣ-yettafaren. وعليكم السلام ورحمة الله. Rnu npartajit cwiya, ay atmaten, a tisetmatin, le live. Idan akka i d-nenna belli lfeṭra ad tt-issufeɣ idan yiwen, yezmer ad tt-issufeɣ si tura, ɛla ḥsab lɛulama, kra imusnawen am l'imam Ccafiɛi, qqar-d à partir du 15e jour, il peut yiwen ad tt-issufeɣ. Ḥider, azul a ccix, concernant zakat pour les commerçants. Tinna bɣa d-iniɣ zakat lmal. Surtout les gens qui possèdent des supérettes. Comment compter la marchandise, puisque du jour à l'autre, leur valeur ainsi que la quantité change durant une année? Dagi d tamsalt ilaq-as cwiya, amek akkagi leḥsab. Yiwen ad iḥseb irkelli à la fin de l'année. Parce que tagi, c'est l'inventaire. Ad txedmeḍ l'inventaire, ayen i tesɛiḍ akk n sselɛa, ad tesḥesbeḍ. Amek i qqaren akkagi tura? Ugd idrimen i tesɛiḍ. Ad twaliḍ à peu près acḥal i tesɛiḍ. Tura ma yella yiwen yerna cwiya plus, c'est pas tellement grave. Ama d la supérette, ama d acu i k-yehwan tesɛiḍ. Ad tḥesbeḍ, il faut l'inventaire. Wagi, il faut le faire. C'est un travail qu'il faut faire une fois de l'année. مرة في السنة. Yiwen ubrid deg useggas, ad tḥesbeḍ akk ayen tesɛiḍ, mbeɛd ad tessufɣeḍ ɛla ḥsab ayen i tesɛiḍ deg idrimen. Ad terreḍ, bien sûr, d idrimen. Irkelli sselɛa. توفيق رمضاني، وفيكم بركة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Naɛam, akka i d-yusa di lḥadit, فأفضل الدعاء, dduɛa-agi. Dduɛa-agi ad tsellem ay atmaten, أفضل الدعاء. وهو اللهم إنك عفو. Yellan da كريم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. U lmeɛna-ines iban. A Rebbi, keččini tettsemmiḥeḍ, d ṣṣifa-inek d lɛafu, ay ṣṣifa-inek tettsemmiḥeḍ. Keččini tḥemmleḍ win yettsemmiḥen. اللهم إنك عفو تحب العفو. Tḥemmleḍ ssmaḥ. Semmeḥ-aneɣ, ya Ṛebb. A Ṛebbi, as-teqqareḍ, keččini tesɛiḍ ṣṣifa, tɛeffuḍ. Tɛeffuḍ, tettsemmiḥeḍ, tettekkseḍ seyyi'at, keččini tḥemmleḍ ssmaḥ, a Ṛebbi, semmeḥ-iyi. C'est vrai, wagi, c'est vraiment, c'est énorme, lḥadit-agi, dduɛa-agi. U Ṛebbi sebḥanu, netta i d-yennan: "Dɛum-iyi i wakken ad wen-semḥeɣ." Ṭayeb, azul a ccix, ma yella ukertin deg uḍam. Wallah ma fehmeɣ-d, a Ṭayeb. Kteb-iyi-d amek ilaq, ma d taɛrabt, d taṛumit-agi, xaṭer tban la d taɛrabt, la d taṛumit, la d taqbaylit. كيف نحيي يا شيخ هذه الليالي الوترية؟ توجيهاتكم من فضلكم. سلام يا شيخ حسينة. وعليكم السلام ورحمة الله. رياض، وعليكم السلام. كتيب والبيا، وعليكم السلام ورحمة الله. نحييها كما كان يحيي النبي صلى الله عليه وسلم الأيام. يحييها في الطاعة. الطاعة. الطاعة acu-tt؟ هي العبادة. العبادة acu-tt؟ هي الصلاة. هي قراءة القرآن والدعاء والاستغفار والمداومة على الوقت. الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. نحييها إذن بالطاعات. نحييها بترك السيئات. S lxuṣuṣ, yeɛni, yiwen ur ixeddem ara lɣiba, wannamima, wagi yettḍurru mačči iman-is kan. Mačči, yeɛni, tɣelṭeḍ akked iman-ik. Ay axi ad tɣelṭeḍ akked iman-ik, walu akked imdanen. Ad teṭṭfeḍ iles-ik seg ddeb, rregmat. Ad teṭṭfeḍ iles-ik. Ur tettɣimiḍ ara anda medden ad setten aksum n gma-sen neɣ weltma-sen. Ǧuz ara, ḥram. نحييها إذن بالطاعة وترك المعاصي والسيئات والمضرات والضرر بالآخرين. Akka i t-id-teḥyuḍ. Amek i s-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, anu tpartajit ay atmaten tiyessetmatin. Inna-yas: "إن لم تستطع أن تعمل حسنة", inna-yas, "فلا تؤذي غيرك." Inna-yak: "فأن تمسك نفسك ولا تضر غيرك فهي صدقة على نفسك." D ṣṣadaqa tameqqrant, ay atmaten tiyessetmatin. Et c'est ça ddin-nneɣ. Ddin lmuɛamala. Xir a Ɛmer. Tudeft, amek tettiliḍ? Raci. هل يجوز أن نتصدق من الصدقة التي تحصلنا عليها؟ طبعا يجوز. Dadi Lina, أخونا طيب قال لك يا شيخنا أن في بيته مسيحي، هل يجوز إخراج الزكاة عليه؟ هي في الحقيقة الزكاة هي عبادة. D lɛibada. Ad tessufɣeḍ ɣef uxxam, ɣef lafrad lɛaila irkulli. C'est vrai, yefka-tt-id Ṛebbi sebḥanu i yinselmen. Ɣef ayɣer? Axaṭer nitagi فرضها رسول الله. Win yumnen s Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ama win yeffɣen si ddin, فلا تنفعه زكاة الفطر. Ay atmaten, ad tenfeɛ lfeṭra win i s-yerran i Ṛebbi acrik, win i d-yennan Ṛebbi yesɛa mmi-s, ما ينفعش. Donc, netta ad tt-issufeɣ, u Ṛebbi sebḥanu, إنما الأعمال بالنيات. إنما الأعمال بالنيات. Ad issufeɣ ɣef yirkelli lafrad lɛaila. Massi, pour la zakat al-mal du commerçant, a ccix, on prend compte du prix d'achat ou le prix de vente des marchandises? Ma yella ur ɣliḍeɣ ara, parce que ça fait longtemps i ɣriɣ aseqsi-agi, c'est le prix de vente ad nerr, et pas le prix d'achat, prix de vente. Wagi yeɛni i yella deg uqerruy-iw, mais on va le, ad netأكد fell-as, inchallah, mais d wagi akkagi. Bɣiɣ ad t-id-iniɣ, justement, c'est pas par oubli, c'est juste pour ne pas se tromper. Est-ce que neḥseb, yeɛni, s wacu ad tezzenzeḍ sselɛa, neɣ s wacu ad tt-id-tuɣeḍ, S wacu ad tzenzeḍ, ad neḥseb. يا شيخ، لقد غلقت علي كل الأبواب رغم أنني أرجعت المظالم لأصحابها، فما هو المخرج وأنا على هذا الحال منذ 6 أشهر؟ إن شاء الله ربي أولا يفتح لك الأبواب، فتح الله لك الأبواب، فهو الفتاح، يا فتاح افتح الأبواب التي أغلقت، وإن شاء الله ستجد خيرا إن شاء الله. وإننا في شهر رمضان وكثير من الصائمين راهم معنا، إن شاء الله يؤمنون ويقولون آمين. المخرج هو الدعاء والاستغفار، وكذلك أن نطلب ممن فيهم الخير أن يساعدوك. A Ǧamal a gma. Mehdi la famille. السلام عليكم، comment vas-tu عبد الرحمن؟ لا، الحمد لله، رانا في خير، والعائلة راهي في خير، tout le monde va bien. إن شاء الله ula d kunwi di Kanada irkelli tettilim بخير إن شاء الله، tuẓamem, tgerrzem إن شاء الله. Voilà, est-ce que je peux donner زكاة الفطر en Algérie puisque j'habite au Canada? Merci. Oui, nenna-d, oui, de préférence au Canada. Axaṭer anda ay yuẓam yiwen ay yessufeɣ zakat lfiṭr. Anda nuẓam, ad nessufeɣ. Mais ma yella dagi llan widak vraiment xuṣṣen, i tessneḍ di la famille, nneɣ, effectivement llan, yeǧuz ad tt-nessufeɣ dagi. من هذا الباب يجوز. Yemma tehlek le diabète. Le diabète avec insuline, après tṣeddeq chaque 10 Remḍan, en même temps tefka idrimen af, tefka idrimen Remḍan-is, mi mazal tsellek, ur tsellek ara ciṭuḥ aṣeddeq. Txelleṣ Remḍan 3000 dinars plus ṣṣadaqa chaque 10 jours. Di Remḍan-agi 3000 dinars, هذيك هي. Ma yella tessufeɣ 3000 dinars, c'est bon, c'est bon. Linda, mačči à l'heure a Linda, aql-ikem en retard, txellṣeḍ zakat lfiṭr akked lfidya. I sin. Sin ad txellṣeḍ. Aujourd'hui à l'heure, à l'heure ɣef 6, qrib ɣir 20. وعليكم السلام أستاذتنا الفضيلة. Ama wigad din 3000 dinars, ça suffit. 3000 dinars pour un moyen, yeɛni win yettaɣen ara aṭas, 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 ça suffit. Ça suffit, amek i qqaren kagi tura, 3000 dinars. Ma yella win yettaɣen aṭas, ad yefk jusqu'à 5000, 5000 dinars, mačči ḥaǧa kbira. Xaṭer ɛla ḥsab le plat, ad tḥesbeḍ. Ɛla ḥsab le plat. Ma terriḍ 10000, ad d-teɣli 300000, 3000 dinars. Ma terriḍ le plat 15000, ad d-yeɣli, tu multiplies par 3, 3 fois 5, 15, 3 fois 3, 4, 450 000. Nekkini, je préfère, tura, ad twaliḍ kullec yerna, kullec yeɣlay, 3000 dinars, ça ne suffit pas i wakken ad txellṣeḍ akk ccher s lekmal-is. Yelha yiwen ad issufeɣ jusqu'à 5000 dinars i ccher s lekmal-is. Ce n'est pas une très, très grande somme pour quelqu'un qui a, bien sûr, win yesɛan. Win ur yesɛan ara, ad ixelleṣ acḥal i yezmer. Ma yella ur yezmir ara yakk, ur yettxelliṣ ara. Ilaq ad nẓer wagi ay atmaten. Ma yella ur yezmir ara akk, ur yettxelliṣ ara. Maɛlic Linda, ay ass-agi nsemḥ-am. Ass-agi ur tettxelliṣeḍ ara, mais azekka, azekka, ma yella tusiḍ-d en retard, atan ad txellṣeḍ lfeṭra, ad ternuḍ lfidya. Txellṣeḍ lxeṭṭiyya, am zik, ttxelliṣen lxeṭṭiyya. Voilà, c'est, donc, atan nǧaweb-d ɣef win tinna d-yennan 10 yyam tefka, mbeɛd terna 3000 dinars. Donc, ma yella yefka yiwen yesɛa cwiya plus, ad yefk ḥawali 500000. شهيرة، السلام عليكم. وعليكم السلام. هل يمكن الاستغفار 70 مرة للوالدين وهم أحياء؟ La, ma yella أحياء, nutni yesteɣfren. Mačči d keččini as-yesteɣfren i yiwen وهو من الأحياء. Kečč as-tedɛuḍ, maɛlic. الحي يدعو للحي. Wagi atan iban. Llan ttruḥun ṣṣaḥaba gar-asen, qqaren-asen: "Dɛum-aneɣ." Ma walin yiwen iruḥ ad iẓẓal, dɛum-aneɣ. Iruḥ ad iḥuǧ, dɛu-yi. Walant muxliṣ, walant akka, d Ṛebbi i yeẓran ɛla kulli ḥal muxliṣ. Ad s-tiniḍ: "Dɛu-yi. Dɛu-yi Ṛebbi subḥanahu, maɛlic." Wagi الحي يدعو للحي. U yusa-d di lḥadit: أن الأخ إذا دعا لأخيه على ظهر غيبه, ur yeẓri ara, yenna-yak: "الملائكة تقول ولك بالمثل." Ula lmalaykat ad k-dɛun i keččini i yedɛan s lxir i yiwen lmumen. Ɣef wannect-agi, yelha lmumen daymen ad idɛu. Ad idɛu, yakk i inselmen, yakk i lmumnin, yakk win i k-d-yennan dɛu, ini-as ad k-dɛuɣ, bien sûr, k-dɛuɣ. Ini-as ad k-dɛuɣ, nekkni ad nedɛu gar-aneɣ s lxir. S lxir. Lmalaykat atan dɛun-aneɣ. Nekkni ad nedɛu. Wa ama yella yiwen, yeɛni, yemmut, dinna ilaq ad as-nedɛu mliḥ. Dduɛa يصل إلى قبره. إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. S lxuṣuṣ ma yella d mmi-s neɣ d yelli-s. Sinon, bravo pour votre travail, vous êtes toujours à la hauteur. Linda, kem-iɛuzz Rebbi. Ok, saḥit a Linda pour le compliment. Wigi dagi akk les élèves-nneɣ, ay atmaten, a tisetmatin. Ncallah ad ten-iseǧǧi Rebbi, amek qqaren imɣaren, timɣarin. U nekkni neqqar ad ten-iḥfeḍ Rebbi. S teqbaylit, tmaziɣt, qqaren ad ten-iḥrez Rebbi. Ncallah, yeɛni ad yili Rebbi daymen akked-sen, ncallah. Gma-tneɣ Ḥemmic Qurici: هل من نصيحة عن صلة الرحم المقاطعة بقوة بين الإخوة والأخوات والأعمام والأخوال؟ بارك الله فيك على هذا، يعني، السؤال، وهو نصيحة. Nenna-d عدة مرات أن صلة الرحم هي معلقة، الرحم بعرش الرحمن، وهي تنادي، yeɛni, tesqar i Rebbi subḥanahu: "صل من وصلني واقطع من قطعني." Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: "لا يدخل الجنة قاطع رحم." Win ay igezmen idammen-is, la famille-ines, ulac lǧennet dinna. لا يدخل الجنة قاطع رحم. Ṛṛaḥim, ṛṛaḥim-agi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-ak: "إن من الإيمان وإن من الإسلام أن تصل من قطعك." Ad tzureḍ win i igezmen yid-k. Ilaq ad t-id-tzureḍ. Ilaq ad terẓeḍ, ad tawiḍ lajer. Annect-ilat. Annect-ilat. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: "من أراد أن ينسأ في عمره فليصل رحمه." Win yebɣan ad yesseɣzif Rebbi di leɛmer-is, ad iẓur win i s-yettilin. Twalam? Ula d leɛmer irennu. Ad d-tiniḍ anwa-t ṛṛaḥim? Widak i d-yeǧǧa baba-k akked yemma-k. Si lǧiha n baba-k, si lǧiha n yemma-k. Lǧiha n baba-k yella d'abord gma-k, wagi d baba-k, yemma-k, atmaten-ik, yessetma-k. Mbeɛd ad d-yas, bien sûr, ad d-yas ɛemmi-k, ɛemti-k, xali-k, xalti-k, arraw-nsen, wigad-agi d ṛṛaḥim. Wigad-agi فيه أجر عظيم، وفيه زيادة العمر، وهو من الإيمان، وهو من الإحسان، وهو من الإسلام. Ṛebbi yenna-d ɣef widak, yeɛni, ikefren, أنهم يقطعون ما أمر الله به أن يوصل. Widak ikefren, iweṣṣef-iten-id Ṛebbi بصفة سيئة. Yenna-ak llan gezzmen صلة الرحم. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، وهي صلة الرحم. U Ṛebbi subḥanahu yedder-d aṭas iberdan n ṛṛaḥim. Yeqqar-asen الأقارب، ذي القربى، وإلى غير ذلك. Ismawen aṭas. Wagi d ddeṛs annect-ilat i ilaqen, a xuya Ḥmic. Mi akka نصيحة صغيرة. Naṣiḥa tamecṭuḥt. Just Dream. السلام عليكم. وعليكم السلام. J'ai une question من باب الفضول. Celui qui n'a pas de rentre d'argent, chômeur, femme, divorcé, ainsi de suite, dit-il payer la zakat et devrait-il faire la zakat pour leurs bijoux? Comment? Non, il n'y a pas de zakat pour les bijoux, ça c'est un. Deux, pour la question, si il n'a rien, il n'a a rien à donner. Si, il peut donner parce que c'est un manger. Un. Pour une personne, c'est un seul manger. Lɛulama nnan-d jusqu'à ce que yezmer ad issufeɣ 2 kilos et demi de semoule par personne. Donc c'est quelque chose de rien du tout. Zakat al-fitr. Donc même acu k-d-fken, tessufɣeḍ le minimum-agi. Keččini le minimum. Maɛlic. Win ur yesɛan ara irkelli, Ṛebbi ur t-yettkellif ara, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. A ccix, yemma dagi awal, waqila drus i nzed. Allah ma fehmeɣ. السلام عليكم ورحمة الله يا شيخ، ليس سؤال وإنما طلب، أطلب منك ومن جميع المستمعين أن تدعوا لي أن يرزقني الله ذرية صالحة، شكرا. اللهم ارزقها ذرية صالحة، اللهم لا تجعلها فردا، اللهم ارزقها ذرية طيبة، اللهم إنك أنت الوهاب، هب لها ذرية صالحة كما دعا زكريا حيث قال ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Ṛebbi yenna-yas: فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى. Ṛebbi yestajeb-d, yefka-yas-d mmi-s Yeḥya. وكانت امرأته عاقر وقد بلغ من الكبر عتيا. Ṛebbi قادر على كل شيء. Ncallah ad tt-id-yerzeq Ṛebbi weltma-tneɣ-agi s dderya ṣṣalḥen, ncallah. Ncallah ur tt-yettaǧǧa ara weḥd-s. Amin, amin ya Ṛebb lɛalamin. بارك الله فيك أخينا حميش، وفيك بركة، ونفع الله لنا وأنتم كذلك، ولكم بالمثل إن شاء الله. وأنتم كذلك راكم تنفعونا، le fait راكم معنا، le fait يعني toujours راكم كما يقولوا بالدارجة راكم تنكوراجيو فينا، هذا فيه حسنة كبيرة. Aslama xuya Ḥsen. Ḥider yuɣal-d, s'il vous plaît, citez-nous les proches ou la famille qui sont concernés par صلة الرحم. Je les ai cités, a xuya Ḥider. Nniɣ-d les parents. Les parents. Mbeɛd, acu d-ǧǧan les parents-inek? الإخوة والأخوات. Atmaten-ik, yessetma-k. Wigi d les premiers. Ad d-asen en premier lieu. Mbeɛd keččini ma yella tzewǧeḍ, arraw-ik. Wigad-agi d ṛṛaḥim-inek direct. Mbeɛd atan d atmaten-ik, yessetma-k. Mbeɛd acu d-ǧǧan les parents? Ad d-nini atmaten-nsen. Ça veut dire leɛmum-ik. Leɛmum-ik. Ɛemmi-k, ɛemti-k, et ainsi de suite, i warraw-nsen. Mbeɛd lǧiha l-um. Xwali-k, xali-k, xalti-k, arraw-nsen. Ma yella mazal les parents-nsen, ama d-nini jeddi-k, jidda-k, كذلك صلة الرحم wigi. Donc, wigad-agi qqaren-asen الأصول، الفروع، والحواشي. Akkagi ten-divisen lɛulama di lmirat. Wakkagi même di ṛṛaḥim. Ad ilin les deux côtés du père et de la mère. Acu n bark, nekkni nerna-d lexwal, ula ḥedd-iten di lmirat, mais ils font partie n ṛṛaḥim. Donc, wigad-agi i d ṛṛaḥim, u yusa-d lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yak: أن تصل رحمك، رحمك هو الذي تركه الأب والأم، فلا رحم بدونهما. Ma tekkseḍ les deux parents, acu ṛṛaḥim i d-yeqqim? Ulac. Ulac. Donc, akka teẓreḍ, ama wigad i k-ibeɛden mliḥ, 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 wigad-nni, ça fait pas partie n ṛṛaḥim. Par exemple, di qaḍiyat zzawaj, je suis pas obligé ad ruḥeɣ ar widak i s-yettilin tmeṭṭut-nni, wigad-nni islifen, amek s-qqaren, kada, ainsi de suite. Sont loin. Wigad-agi, yeɛni, yebda ad netteffeɣ si ṛṛaḥim, wagi ad yeqqim min lɛaila. Sabrina tenna-d: "Aslama-inem ɣur-neɣ." Ḥay Ḥasi. نصيحة للصلاة، قريشي toujours. نصيحة لصلاة التقييد في التجارة. التقيت في التجارة مع تاجر من تيزي وزو وكان لا يصلي ولكن بعد شهور التقيته وقص علي قصة كان سببا في بدئه للصلاة، أنه رأى في المنام أخوه الشاب الذي توفي، فقال له: إني نادم على شيء واحد في الدنيا، أنني لم أكن أصلي، وهي حدثت منذ سنة. نعم، العبرة من هذه القصة، gma-tneɣ Qurayci Ḥemmic, أن الصلاة هذه عمود الدين. Yiwen yelha, ay atmaten, ad iẓẓal. Yelha, yeḥwaǧ-itt taẓallit. Taẓallit هي أول ما يسأل عنها يوم القيامة الله سبحانه وتعالى. الصلاة هي صلة بين المخلوق وخالقه. D ṣṣila. D ṣṣila. الصلاة هي أفضل العبادات، فهي أفضل من الزكاة وأفضل من الصيام. Lɛebd ma d-yini الله أكبر، نعمة كبيرة. وإذا ركع ad d-yini سبحان ربي العظيم. وإذا سجد فيقول سبحان ربي الأعلى. Ala Rebbi i yellan daxel tẓallit. Taẓallit-nneɣ d Rebbi daxel-is. Ulac lɛibad, ulac. Ala ccahada i la yis Nnbi صلى الله عليه وسلم. Sinon, ala Rebbi i yellan. Akked awal n Rebbi سبحانه. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. As-neqqar ربنا ولك الحمد. Ay, d keččini a ḥemdeɣ a Rebbi. D keččini a cekkreɣ. الثناء والحمد لك يا رب. Ulac taẓallit i yifen taẓallit-nneɣ, aytmaten-nneɣ. Ulac. Ulac. Ni les chrétiens, ni les juifs, ni les bouddhistes, ni rien. Walu, rien. Taẓallit unique. فيها الركوع والسجود. أفضل la position yakk anda linsan ad iḥus iman-is belli Rebbi i t-id-ixelqen, ma yerra aqerru-s di lqaɛa. Ma d-yini سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. Ɣef wagi Ṛṛasul كان يطيل السجود. Yettḥussu vraiment belli عبد من عباد الله. Yettḥussu belli d lɛebd i d-ixleq Rebbi سبحانه. As-iqqar Rebbi di ssujud: سجد لك وجهي الذي خلقه وشق سمعه وبصره. تبارك الله أحسن الخالقين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Ya, عظيم الصلاة. Zid ad d-teɣreḍ cwiya Lqur'an Lkarim. وأعظم القرآن هي سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. Ad teqqareḍ acḥal iberdan. Acḥal iberdan. Donc, ma yella bien sûr yiwen ur yeẓẓul ara, ur tt-iɣra ara acḥal i tt-iɣra win yettẓallan. Kečč ad teɣreḍ di ṣṣubḥ, di lefjer, rebɛa iberdan déjà. Ad teɣreḍ di ṭṭhur, rebɛa iberdan déjà, tmanya. Ad teɣreḍ di lɛaṣer, rebɛa iberdan déjà. Donc aql-ik di 12. Ad teɣreḍ di lɛica, rebɛa iberdan. Aql-ik di 12, 14, 16. Ad teɣreḍ di lmeɣreb, tlata iberdan. Ya, شيء عظيم. الحمد لله رب العالمين. D ismawen n Rebbi. الرحمن الرحيم، صفاته العلى. Ṣifat n Rebbi سبحانه. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Neɣ ملك يوم الدين. Agellid n at laxert. Agellid يوم القيامة. وهو كذلك win yesɛan kulci. وهو كذلك الحاكم. هو الملك والمالك يوم الدين. Mbeɛd ad s-teqqareḍ i Rebbi: إياك نعبد وإياك نستعين. Keččini kan ad sutreɣ a Rebbi. Keččini kan wala aɣwala. استعانة وتتعوذ به وتعود إليه وتستعين به وتستغيثه وتنكسر إليه وتتذلل له. Ttadallul ala Rebbi mu ilaq. Ttadallul. Ad tiliḍ yeɛni ddul, والمسكنة والبكاء i Rebbi سبحانه. Taẓallit. Taẓallit iferḍ-itt-id Rebbi deg yigenwan. Deg yigenwan, igenni, yenna-yas: Ya Muḥemmed, ali-d. Ali-d, axaṭer taẓallit-agi ur tṣubb ara akka weḥd-s. Non, ali-d. Ali-d. Yuli-d akked Ǧibril عليه السلام، ففرض عليه الصلاة. فالصلاة هي الوحيدة التي فرضها الله في السماء. Ferḍ-itt-id Ṛebbi deg yigenni. C'est normal, ur ilaq ad tt-neǧǧ a xuya Qurayci. لا يجوز أن نتركها، فهي عمود الدين. C'est la colonne vertébrale n ddin-nneɣ. Wagi. Deg iɣsan-agi yellan si deffir-agi, kul ami deg usarukli, umi qqaren العمود الفقري s taɛrabt, neɣ umi qqaren la colonne vertébrale en français. Ad kem-iɛuzz Rebbi a Sirem. Merci pour le compliment. Naɛam, wagi axaṭer d gma-tneɣ yenna-d yelha merra merra amdan ad d-imekti belli ur yettɣimi ara dagi di ddunit. فإنه سيرحل، وقد رحل الأولون ورحل الأنبياء وليس لهم أثر. Acu d-iqqimen? Ruḥen yurk. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Ulac win ad d-iqqimen di ddunit-agi. Ɣef annect-agi ad d-iqqim العمل الصالح. العمل الصالح. Ayen ixedmeḍ n lxir. Lxir yeɛni i iman-ik, lxir i medden, lxir ad txedmeḍ, amek akka tura, ad tawiḍ taẓallit lxir i iman-ik. Ma tṣeddqeḍ lxir i txedmeḍ i medden, ma tɛawneḍ yiwen lxir i txedmeḍ i medden, Rebbi ad k-iǧazi fell-as. Samira Mekrout. السلام عليكم يا شيخ. Une petite question, s'il vous plaît. En effet, aujourd'hui, à cause des travaux, ils ont coupé l'eau sans prévenir. Donc, je n'avais pas le temps pour remplir une bouteille. Et puisqu'on est couvre-feu à 19 heures en France, les magasins sont fermés à cette heure ici. C'est pour cette raison j'ai utilisé une pierre que j'ai ramenée de la plage pour subvenir. Est-ce que l'ablution, تيمم, avec cette pierre يجوز ou pas? C'est normal. Si on n'a pas d'eau, ad nexdem tayammum. Tayammum-agi yusa-d, amek i neẓra, il remplace lwuḍu. Rebbi d-innan: فإن لم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. Rebbi, yeɛni, yenna-yaneɣ-d, mu tufam ara aman, ula ḥedd, yeɛni, ala acu ad teswem, ala acu ad teswem, ad teǧǧeḍ. Winna ala, il n'est pas compté. Ayen ad teḥwiǧeḍ i tissit, winna, on va pas le compter. Ma yella ula ḥedd akk aman, i wakken ur yettruḥu ara lweqt n tẓallit, ur tufiḍ ara, ad tetyemmeḍ. Yaǧuz, akka i d-yenna Rebbi di Lqur'an Lkarim. Sufyan, Fuzya, yakk wigad d-ikecmen, yakk wigad, partajit ay atmaten, a tisetmatin, rnut partajit, ass-agi newwi-d awal ɣef lfeṭra, newwi-d awal ɣef lfidya, ayefdu, newwi-d awal cwiya ɣef tẓallit, ṣṣalat. Ṣṣalat, donc yiwen ay atmaten ilaq ad yesɛu nniya ad iẓẓal. Hada ma kan. Il va pas compliquer lḥala. As-ini ẓẓal, nekkini ẓẓal tôt ou tard. Aẓalla. Taẓallit, ala tuẓallin, aẓalla. Ad mmteɣ, ncallah, ttẓallaɣ. Yiwen ilaq ad yerr akkagi deg wallaɣ-is. C'est très, très, très important. Ɣef ayɣer? Axaṭer le fait déjà tesɛiḍ nniya yelhan, Rebbi d'abord ad k-iɛawen. Tis snat, ad k-yefk lḥasana ɣef nniya i tesɛiḍ, tesɛiḍ nniya yelhan. Tesɛiḍ nniya. Tewwiḍ-d nniya, yella acu k-iḥerṣen, yella kada, tesqaḍ Rebbi, ncallah, ad yi-d-yehdu, ad yi-d-yernu, ad yi-d-idegger cwiya, kada, ad ternuḍ ad txedmeḍ cwiya lmeǧhud, u Rebbi sebḥanu yakk lɛibadat akka, yakk lɛibadat akka. Yakk, lɛebd yebɣa ad ixdem lxir, daymen ilaq ad yesɛu nniya lḥasana. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k: من هم, win d-awin nniya yelhan, فله حسنة. فإن عملها, yeɛni ixdem-itt, فتعتبر حسنة ومضاعفة إلى 10 حسنات. Ad s-tt-yerr Rebbi 10 ḥasanat. Nekkni ad nẓall yiwet, Rebbi ad d-ifk 10 iberdan n tẓallit. 10, 10 مرات. Win iẓallen خمس صلوات في اليوم، أي صلى 50 صلاة في اليوم. F annect-agi twalam ay atmaten, ilaq ad k-iruḥ lajer-agi ameqqran. Win iẓallen xemsa, فهي, dagi di lḥadit, mačči nekk i t-id-yennan, d Nnbi ucbiḥ i t-id-yennan. فعند الله 50 صلاة. Amzun tẓulleḍ 50 prières. Yiwet tẓallit ad tt-iḥseb Rebbi 10 iberdan. Taggara ma terniḍ-d nnafila, terniḍ-d yeɛni ccafɛ, wa lwitr, terniḍ-d, yeɛni ma ca Allah. Ass-agi, yeɛni, tagi ad tt-id-ḥkuɣ akka kan, yeɛni, maɛlic, mačči d, ur tt-id-jebdeɣ ara ismawen. Yiwet si Fransa tessawel-d. Tenna-d acḥal-agi ṭṭafareɣ, yeɛni, les lives, neɣ ddurus-inek, kada, ainsi de suite. Tenna-k uɣaleɣ, lḥemdullah, iwefeq-iyi Rebbi, yeldi-yi-d tiwwura, lliɣ, yeɛni, ufiɣ la lxedma, la axxam, la kada. Armi tenna-d a ccix, tura wali nekk bɣiɣ ad ttẓekkaɣ kul ccher. Kul ccher bɣiɣ ad ttakkeɣ cwiya n yedrimen, l'euro, 1 euro, ay atmaten, walim kan mliḥ. Walim mliḥ lxir. U tagi d tameṭṭut, d taqbaylit, si lǧiha n Wat Wasif, pour ne pas citer plus que ça. Tessawel-iyi-d s tilifun. Mi d-nniɣ akken numéro-inu dagi, tewwi-t, tessawel-d, tenna-d a weddi aql-i tura, lḥemdullah, ça fait 2, 3 années, ur ẓriɣ ara acḥal nekkini i tella di l'azma, kada, Rebbi yefteḥ tiwwura, lḥemdullah, inek ltazmeɣ taẓallit, ttuẓumeɣ letnin u lexmis, ttṣeddiqeɣ ɣef imeɣban, yuɣal Rebbi yefka-yi-d lxedma, yuɣal, yeɛni, ma ca Allah, Rebbi sebḥanu, am yeqqar akkagi tura, daymen ifetteḥ-d tiwwura i lmumnin, daymen Rebbi ad terfdeḍ ifassen-ik, Rebbi ad k-d-istajab. Rebbi sebḥanu ma tuɣaleḍ ar ɣur-s cwiya, netta ad d-yazzel ar ɣur-k. Amek i d-yusa di lḥadit, win ad d-yasen s leɛqel, Rebbi ad d-yazzel ar ɣur-s. Win ad d-yasen cwiya, Rebbi ad d-yas plus. Ayen i txedmeḍ kečč, xedmeḍ un pas, Rebbi ad ixdem 10 pas. Rebbi sebḥanu iḥemmel ttaibin. Nekkni jamais ney'es yiwen. Keččini, keččini, keččini. Yekfa lweqt-nni n uyas. Yekfa lweqt-nni n lḥukm. C'est bon, c'est fini, wigad-agi yeqqaren, wagi ma xedmeḍ ḥaǧa la yaǧuz, ḥaram, keččini, kada, d lkafer. Yekfa lweqt-nni, c'est bon. C'est bon, medden akk ukin-d, c'est fini. C'est fini. Keččini, tesɛiḍ deg wul-ik lxir. Toujours, c'est comme ça. Lɛebd Rebbi sebḥanu ad t-id-ihdun. Rebbi ad t-id-ihdun. Lɛebd tôt ou tard ad d-yuɣal ar ubrid. Tôt ou tard. Axaṭer yekker-d dans une société musulmane. Yekker-d mutacabbiɛ bil iman. La foi tella. Ur tezmireḍ ad s-tekkseḍ i yiwen la foi. Même ass-agi ad yettmesxir fi baɛḍ leḥyan. Tafeḍ yiwen yettmesxir s ddin, yettmesxir kada, keččini, faut pas t'emporter. Faut pas ad tḥekmeḍ fell-as. Teẓriḍ belli wagi meskin. Kan ifhem mliḥ. Tili ur yettmesxir ara. C'est clair et net. Donc, tôt ou tard, yiwwas ad k-id-iseqsi. Yiwwas ad k-id-iseqsi. Nekk acḥal sɛiɣ imeddukal ar tura akkagi. Ay, yettmesxir, ama f nnbi, ama kan, ad teǧǧiḍ. Yiwwas ad yili ça va pas, ayen wala ara ccix, ay d-reqqiḍ tabutayt n waman. Ay d-reqqiḍ cwiya n waman. Ass-a deg wul-iw, subḥan Allah. Ila yeqqar Lqur'an-agi, ur yesɛi ara lmeɛna, ur yenfiɛ ara, u kada, kada, kada. Mais keččini, normal, ad tkemmileḍ, ad teqsireḍ, tout. Mais ad d-teqqareḍ ayen yellan. Ad d-teqqareḍ ayen yellan. Ur s-teqqareḍ ara, oui, c'est vrai, acu d-tenniḍ. Non, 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 c'est faux. Txalfeḍ, kada, ad d-tefkeḍ laya, lḥadit, et ainsi de suite. Mais yiwwas, d-yas ɣur-k, kina ccix, wala reqqi-yi-d akkagi, mačči yiwen, mačči sin. C'est très, très important. C'est pour cela, ilaq daymen nekkni, التي هي أحسن. Rebbi d-iqqaren: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Iqqar-d: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. Daymen, daymen, yiwen ad yessexdem, amek i qqaren akkagi tura, ṛṛeḥma. Ṛebbi yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Yeɛni, Ṛebbi as-iqqar i Nnbi: ukan ul-ik yeqqur am uẓru, win i d-yusan, ad twaliḍ, s unyir, ad teskerfeḍ anyir-ik akkagi, ad tessugadeḍ, ad s-tiniḍ acu keččini, ukan akka i tgiḍ, ad tessexdameḍ ara akk ṛṛeḥma. Ini-as, malgré akk d Nnabi, ulac yiwen uṣaḥabi ad d-iqqimen d tama-k. Ini-as: فبما رحمة منا لنت لهم. Ini-as: s ṛṛeḥma-nneɣ tuɣaleḍ layyin, tuɣaleḍ Ṛṛasul, donc layyin. Il est toujours tolérant, il est toujours رحيم, il est toujours, xaṭer Ṛebbi d-yenna akkagi. Ini-as: فبما رحمة من الله لنت لهم. فبما رحمة منا لنت لهم. لنت أي من الليونة. Ay keččini tesɛiḍ, yeɛni, tu es modeste, tesɛiḍ ṛṛeḥma. Ṛṛasul mi d-iwali, teẓram yiwwas, yiwen d ifrax i yewwi akkagi. Ifrax akkagi, ifrax imecṭaḥ. Tusa-d yemma-tsen, yemma-s deg ifrax-nni, ad teddawer sufella n uqerru n Ṛṛasul. Sellem mliḥ ay atmaten win iheddren ɣef Nnbi, bac ad iẓer anwa-t Nnbi-agi. صلى الله عليك يا رحمة للعالمين. Yenna-k ad teddawer sufella uqerru-is. Yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: من أفجعها في أولادها؟ Anwa akkagi i tt-yerran akkagi? Tefqeɛ, teḥzen, tefqeɛ. Titbirt neɣ kada, lmuhim طائر, yiwen ṭṭir. Yiwen ṣaḥabi yenna-as: nekkini wwiɣ-as arraw-is. Yenna-as: err-as kan arraw-is, err-iten kan ɣer umkan-nsen. Yella Nnabi am wagi, نبي الرحمة. نبي الرحمة. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Yiwwas yiwen d ddabba, d alɣum neɣ d zzayla, lmuhim, tusa-d ad taẓ akkagi ɣef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ṛṛasul yefhem, تشتكي، تشتكي. Axaṭer yenna-yas: anwa akkagi i iḍurren lḥayawan-agi? Anwa zzayla-agi neɣ alɣum neɣ kada, anwa i t-iḍurren? Yeɛni baba-s ayen ur yezmir ara. Ama yiwen yezmer ad k-yini: ad tamneḍ keččini, alɣum neɣ ṭṭir neɣ afrux, yusa-d ihedder akked Nnbi صلى الله عليه وسلم. Mačči ur ihedder ara. Ça va, c'est bon, ur ihedder ara. Mais yella lḥadit. Acu d-iqqar? Iqqar-asen-d d zzayla, ur ilaq ara ad tesɛebbiḍ ayen ur yezmir ara. Atan yella lḥadit. Sidi ur d-yehdir ara, maɛlic. Atan yella lḥadit. Yella. Yenna-yas ilaq ad yawi lḥeqq-is, ilaq ad yesteɛfu, ilaq kada. Donc, atan lḥadit ɣef temcict. I sen-yennan tameṭṭut-nni t-iǧǧan deg uxxam, armi temmut, yenna-yas: دخلت times, ad tekcem ar times, ɣef wacu? Ɣef yiwet temcict. Teǧǧa-tt deg uxxam, ur tečča, ur teswa armi temmut. Tudert akk n Nnbi صلى الله عليه وسلم tebna ɣef ṛṛeḥma. Ɣef ṛṛeḥma. Mačči kan ṛṛeḥma-ines, donc, mačči ɣef imdanen. C'est bon, imdanen-agi. Ṛṛeḥma-ines tewweḍ ula ar ccejra, ar lǧamad. Afik lḥayawan. Nnbi صلى الله عليه وسلم. Si, ma d netta d lqudwa, d netta d lqudwa. Si lmatel-nneɣ الأعلى. Ad nuɣal ar kra iseqsiyen. لو سمحت، ابنتي مصابة بداء السكري، إذن لا تصوم، كم يجب أن أخرج عنها في نهاية رمضان؟ واحد 4000 دينار، c'est bon. يورك le mois. 4000 دينار. الحمد لله يا رب، بوسة الدعم دولار، إن شاء الله في ميزان الحسنات إن شاء الله. Mazal ur tebda ara, mais elle a l'intention. الحمد لله يا رب العالمين. Ad ikter tmurt, إن شاء الله. Azul a ccix, j'espère que tu vas bien. J'ai une petite question. Win ara yeskiddben i wakken ad isellek iman-is, par exemple, pour éviter un problème. Est-ce qu'il يجوز؟ Non, لا يجوز. لا يجوز. الكذب كله لا يجوز. Axaṭer ass-agi ad tsellkeḍ seg azekka ad tettwaṭṭfeḍ akkinna. Yiwen ilaq ad iqqar tidet daymen. Tura ma yella yeskaddeb yiwen, bas yiwen ad itub Ṛebbi sebḥanu. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella ma iwali yiwen yeskaddeb, yenna-yak ad yeqqim d tama-s حتى يحدث توبة. Ad s-yini tura teskaddbeḍ, iɛedda ayen i d-tenniḍ, txedmeḍ, tura steɣfer, tub Ṛebbi sebḥanu. Yenna-yak ur t-yettaǧǧa ad iruḥ arama itub. Nekkni ulac askiddeb dinna. الحق، كل الحق. La maman vous dit n'arrêtez jamais ces lives. Il faut toujours prêcher, c'est important pour nous tous. Asirem Azar. Ncallah, mais Allah ɣaleb, ur newwi ara la retraite. Ttmenna ini-as i yemma-m ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah, ad tt-iḥrez Rebbi, Asirem. Ini-as ncallah, asma nawi la retraite. Axaṭer nxeddem, nxeddem, yeɛni, yawmiyen, chaque jour. Chaque jour txeddmeḍ, c'est pas facile. Quand on est en retraite. Ncallah, ad d-yefk Rebbi lxir, ncallah. Massi, amek tettiliḍ? Lbaraka-nneɣ n Fransa. Ccix-nneɣ, un sujet me tient à cœur. Nous remarquons qu'il y a de plus en plus de femmes célibataires. qui arrive à un âge avancé dans notre société et ce n'est pas, نرجوك. Alors, نكمل. Et ce n'est pas avancé dans notre société, et ce n'est pas par choix, mais par manque de prétendants. Les hommes se marient de plus en plus tard et préfèrent de plus jeunes. C'est un sujet tabou, mais il serait bien d'en parler, Cheikh, et je trouve que tu es le mieux placé pour en parler. C'est vrai, c'est vrai, amek i qqaren akkagi tura, a gma-tneɣ Massi, ɣef le sujet-agi, balak ad s-nefk azal-is, balak di live ad d-ilḥun, ncallah, i wakken ad yawi azal-is, ad nehḍer ɣef wacu i nessen, amek i nettwali tamsalt-agi n zzwaǧ, anda aṭas, ṣaḥ, aṭas i yettilin, u parce que nekki déjà acḥal i ssneɣ, c'est des, même c'est des centaines, c'est akka ttɣimint akkenni bla zzwaǧ. Ɣef wayagi daymen nxeddem ddeɛwa lxir, i wakken Rebbi ad ildi tiwwura-nsent, ncallah. Massi nig دولة مدنية ماشي عسكرية. Massi Amaziɣ bɛed isekcem lpulitik. Amek a Massi, bɛed isekcem cwiya lpulitik daxel-agi? Toujours lpulitik nekkni, ya. Déjà ma d-neqqar ilaq ad yili lḥeqq, ilaq ad iruḥ lbaṭel, ilaq amdan ad yaf iman-is, ilaq, wagi nekkni d lpulitik. Et c'est quoi ça? Ad neqqar belli akka i yebɣa Rebbi sebḥanu. Rebbi d-ixelqen. Ma d-nini lɛebd ur ilaq ad yugad personne. Oui, effectivement. Ça, c'est des principes. Anda amdan ad yili très bien di la société-ines, ad iḥuss iman-is très très bien, ad yaf, ulac win ad t-id-iwten sufella uqerru akkagi neɣ acu. C'est dépassé ça. C'est dépassé. C'est dépassé. Voilà. Rnut ay atmaten, partagit. Alors, aseqsi nniḍen. Salam alaikum, ma chère. J'espère que vous allez bien. Oui, alhamdoulilah, labas, alhamdoulilah. J'ai une question, s'il vous plaît. Rnut partagit ay atmaten, a tiyessetmatin. Je suis enceinte de 3 mois et mon médecin m'a dit de ne pas jeûner. Donc, il faut pas jeûner, direct. Faut même pas continuer la question. Maintenant, je ne sais pas si je donne fidya ou bien non, il faut le refaire après l'accouchement. C'est clair. Il faut, c'est le mariḍ, c'est un malade. Un malade qui ne doit pas le refaire parce qu'il peut pas. Mais vous, dans ce cas, il faut le refaire après 2 mois, après 1 mois, 2 mois, 3 mois. Il faut le refaire. 5 mois, 6 mois. Azul fell-awen, pensez-vous que la femme doit rester une femme, s'occuper de ses enfants, de sa maison, laisser les hommes au travail? Non, je ne pense pas comme ça, Sofiane. Non. La femme, c'est la moitié de la société. Si zik tameṭṭut la tetteffeɣ. Ulac acu d-yennan ur tetteffeɣ ara. Yenna-d Rebbi sebḥanu ad teffeɣ, mais ad teṣṣer iman-is. Voilà, wagi ad t-id-nernu. Xaṭer c'est une société, kul yiwen nniya-ines, kul yiwen amek, kul kada, yelha ad teṣṣer iman-is. Yeɛni llebsa, yeɛni s wacu ad tettwaqader, kada, llebsa yeɛni iṣṣren. Wagi yeɛni min ḥayt yeɛni le travail. Parce que si zik tameṭṭut iweṣṣa-d Rebbi sebḥanu i wakken ad tɣer, iweṣṣa-d, ulac laya d-iqqaren d argaz ay yeɣren kan, tameṭṭut teqqar ara. Iweṣṣa-d ad texdem, mačči argaz kan, ur d-yenna Rebbi d argaz ay ixedmen, jamais. Mi d-ihḍer win ay yesɛun يأمرون بالمعروف والآمرون بالمعروف والآمرات بالمعروف. Mi d-ihḍer Rebbi daymen, ma d-ihḍer من عمل منكم من ذكر وأنثى, Rebbi toujours yettawi les deux. Il y a aucune différence. Non, ttṛebbi kan, jamais, personne n'a dit ttṛebbi kan. Personne, ulac la aya wala ḥadit i d-yennan ad tṛebbi kan, ad tseww kan, ad texdem le ménage kan. Jamais. Wagi, jamais wagi. Afagi asasen mi yella ixeddem deg uxxam, ixeddem aṭas lumuṛ n tlawin, tura nekkni tlawin, mais le-nsen nutni non. Parce qu'il y a pas wagi spécial pour femme, wagi spécial pour homme. Il y a pas ça. Non, non, il y a pas. Di ddin, en tout cas, il y a pas. Ma yebɣa yiwen ad d-yawi lḥaǧa, ad d-yawi laya neɣ lḥadit. Ama d-yini akka tga la société, dinna c'est la société i igan akken. Mais nekkini, Ur heddreɣ ara ɛla ḥsab, hedder d'abord ccreɛ acu d-inna. Xaṭer peut pas exiger yiwen, obliger yiwen ḥaǧa ur yellan ara. Ma yella telḥa akken i lɛada, lɛurf, une tradition, msefhamen, Allahumma barik, yelha. Mais tura kagi, par exemple, ad nettwali belli la moitié, ad truḥeḍ tura ilaq ad tafeḍ yiwet tesɣar, ilaq ad tafeḍ yiwet d taṭbibt, ilaq ad tafeḍ yiwet, yeɛni dans tous les domaines, mačči kan les domaines-agi bɣiɣ ad d-iniɣ, même les autres domaines, ama d l'avocat, ama d architecte, ama d ingénieur, ama, pourquoi faire de différence? Ulac. Rebbi yefka un cerveau pour une femme, pour un homme. U balak tameṭṭut tezmer ad taweḍ ad teḥkem, yak akka, u ad tif argaz. C'est comme yeḍra di zzman n lqissa n zzman Sidna Suleyman. كانت امرأة تحكمهم وكانت تشاورهم. Tella tettcawar, tella yeɛni d tagellidt, c'est une reine, la reine de Saba. Elle est connue, elle est citée même dans la Bible. Rebbi yedker-itt di Lqur'an Lkarim. Tella, Rebbi yenna-d: لا تقطع أمرا حتى تستشير. Jamais texdem lamer arama tcawer agdud, arama tcawer cceɛb-ines, amek i neqqar. U di zzman-agi-nneɣ, aṭas n lamtila i yellan. Donc, ma yella Rebbi yedker-d lmital-agi, acu idker-d Sayyidna Meryem, Sayyida Meryem, idker-d tameṭṭut n Firɛawn, idker-d, yeɛni, il faut pas, yeɛni, sous-estimer le côté-agi. Non, wagi c'est les traditions gar-aneɣ nekkni d l'aɛraf. L'aɛraf i tt-yerran belli ulac ala axxam, ulac ur teqqar, ur tettissin, ur walu. Non, non, non. D'ailleurs, timɣarin-nneɣ, ma teɣreḍ, acu i d-nni? Ad k-inin nekkini ccɣel tabhimt. Ccɣel d abhim. K-iɣaḍ lḥal ma d-nni akkagi. Kina xaṭer ur neɣri ara. Xaṭer ur nessin ara. Xaṭer ur nezmir ara ad nɣer. Xaṭer ur nezmir ara ad nefhem. Xaṭer ur nezmir, yeɛni, xas c'est vrai, ça une intelligence, yeɛni, tefhem fi lḥaqiqa. Mais le fait que ur teɣri ara déjà, c'est vraiment, non, non, non. Abadan. Wagi labudda an nuḥarib lafkar-agi. Mais la femme a plus d'affection envers ses enfants que le père. Elle doit rester avec eux. Ur d-nenni ara elle va pas rester avec ses enfants, tameṭṭut. Non, ur d-nenni ara akka. Tameṭṭut, bien sûr, ilaq ad teqqim akked arraw-is, ilaq ad sen-tefk leḥnana, ilaq ad sen-tefk, ilaq ad tferreṭ deg-sen, ini-d akka, ak-d-iniɣ oui. C'est pour ça di tmura irebḥen, am Canada, ad s-fken une année. Ad teqqim akked mmi-s. Ma d-illan, ad teqqim une année. Ad s-tefk, ad naf les solutions. Donc la solution, ce n'est pas de la, ad tt-tenɣeḍ, ur tetteffeɣ ara kulli seg uxxam. Non, c'est faux, annect-agi. Tameṭṭut نصف المجتمع. C'est la moitié de la société. Ad tenfeɛ iman-is, ad tenfeɛ wiyaḍ, ad tenfeɛ tamurt-is, ad tenfeɛ ddin-is, ad tenfeɛ imawlan-is, ad tenfeɛ amek i qqaren tura dderya-s, et ainsi de suite. لا إفراط ولا تفريط. Nekkni ur d-neqqar ara ad teffɣeḍ irkelli مهما كانت الأمور، مهما كانت العواقب، ur tedḥerwan, non, ur d-nenni ara akka, a xuya Sufyan. Voilà, à peu près, yeɛni, je crois, j'ai touché le sujet mliḥ. Balak il y a plus de détails, mais d aya i nezmer ad d-nini ɣef temsalt-agi. Ad teqqim temsalt-nni d-ihḍer fell-as gma-tneɣ Massi, ncallah, ma yekteb Rebbi, ncallah, ad d-nuɣal ar ɣur-s deg wussan-agi, neɣ azekka, neɣ tlazekka, ncallah. Nusa-d ar taggara, neqqim yid-wen ssaɛa qrib d nnefs, ssaɛa 20 dqiqa. Newweḍ-d ar taggara, iwa taggara n tedwilt n wass-agi, n live n wass-agi. Ad wen-nedɛu Rebbi sebḥanu i wakken, ncallah, ad iqbel Rebbi ṣṣiyam wa lqiyam wa ṣaliḥ leɛmal, wa ten-iǧɛel irkulli di lmizan lḥasanat. Ncallah, win i ɣ-d-ifkan afud, ncallah, ad s-d-ifk Rebbi afud igerrzen. Ncallah, ad ɣ-iǧɛel Rebbi akk amek nella d inigan n lxir. Ad d-ifteḥ Rebbi tiwwura n lxir i widak i ɣ-d-issutren ddeɛwat n lxir. Ad d-ifk Rebbi dderya ṣṣalḥin i widak ur yesɛan ara. Ad iḥrez Rebbi dderya-nwen, ad iḥrez Rebbi imawlan-nwen, ad inewwer Rebbi iẓekwa n widak i nḥemmel immuten, ad ten-yerḥem Rebbi s ṛṛeḥma-ines iwesɛen. Ncallah iɣsan-nsen deg iɣsan di ṛṛaḥa u ṛṛeḥma. Ncallah ad ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is. Ncallah kul aqeddim i d-nusa ar dagi, neɣ i d-yusan ad isel ar dagi s lḥasana, u kul lḥasana s ddaraǧa, u kul ddaraǧa s lǧennet, ncallah. Ad ɣ-d-irzeq Ṛebbi lǧennet lfirdaws, ncallah. Ad nili akked الأنبياء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Win ihelken, ad t-icfu Ṛebbi, ncallah. Ad ikkes Ṛebbi aṭṭan-agi n lkuruna, ad ifteḥ Ṛebbi tiwwura n l'aéroport i wakken ad temlil tasa d way turew, ncallah. Ad mlilen, ncallah, ulawen, u ad cebḥen wudmawen, ncallah, am ass-agi. Ad mlilen wulawen, ad cebḥen wudmawen, ncallah. Ncallah, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d inigan n lxir, d iqermuden wa yeddali wa. Ad iṣer Ṛebbi tameddit-nneɣ, ad iṣer Ṛebbi tameddit-nneɣ, ad iṣer Ṛebbi tameddit-nneɣ. Akkagi, ay atmaten, a tisetmatin, ṣaḥa fṭurkum, u ṣaḥa remḍan-nkum. Ncallah dima ad tilim di lehna, di lxir, di sser, di telwit, di lbaraka n ccher lbaraka. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.